Go! Yes. Bra, upp, upp, upp. Yes, bra. In i handen. Bra, Svenn-Inge. Det är hiva. Rör dig lite. Rör dig lite. Rör dig mot honom. Han håller sig själv fast. Så du är inne i halvgång. Jaga benet. Bra, Svenn-Inge. Inga på honom. Inga på honom. Kom igen, Linus. Kom igen, Linus. Jaga benet. Jaga benet. Ta bort den så här. Vi restarter midt på matta. Kom igjen, Linus. Samme posisjon her inne. Det er ikke huset, eller? Og under sin sidekontroll, så får vi... Har du grepet du hadde? Dere hadde rundt hodet begge to. Yes. Når jeg trenger noen i halvgård. Och kom igen Lena, pass på foten. Du kan jobba då med mamma. Ja, fortsätt. Och bra Lena. Bra. Få i pannan. Släpp den. Kast igjen, Linus! Foten i mål, pressa han vekk der, yes! Strekk ut tannene! Ja, rolig! Bra, Linus! Det går bra, bare slett av den! Strekk ut, Svenn-Inge! Yes! Strekk ut, Svenn-Inge! Push han vekk med høyre foten din! Der, ja, bra! Det går bra, bare! Bra, Linus! Flyt inn! Bra, Linus! Bra! Snurra! Stopp! Vinner minus 80 kilo, Svenn-Inge fra Aalesund! Ja! Bra, Linus!